Nyasa Voice Box, a John Dzuwa akulankhulapo pa nkhani imene yachitika masiku atatu apitawa, imene ikukhudzana ndi mtsogoleri wa chipani cha UDF, kuti analankhula mawu onyoza a Professor Peter Mutharika kuti akula akapume. Mukulankhula kwawo, a John Dzuwa kunena kuti ayi, a Atupele Muluzi sanalakwitse kena kalikonse, kuti ichichi ndi chilungamo chimene a Peter Mutharika komanso anthu a DPP ayenera kuvomereza, kuti a Peter Mutharikatu akula. Ntchito zimene ankapanga 5 years ago sangathenso kupanga this time around. Ndipo apereka example kuti iwo nkhali iwo a John Dzuwa panali zinthu zina zake zimene amachita m'mbuyomu zimene panopo akumalephera kuchita chifukwa kuti msinkhu wawo wakula. Ndiye tikhale limodzi pano pa Nyasa Voice Box kuti voti ya John Dzuwa akuti bwanji pa nkhani imeneyi. Ndipo akamaliza, timati musangochoka, mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box. Masana abwino, masana abwino onse ofunira dziko la Malawi zabwino, and masana abwino kwa amayi ndi abambo nonse amene mumvere nkhani ndi ukambayi. Nkhani ndochitisa manyazi, koma ine ndifuna ndiyankhule chifukwa choti amene wayankhula zinthu zimene ndikuona kuti zina zalakwikawo ndi anzanga, personal friends, komanso amene ayankhulira zolakwikawo ndi anthu amene timalemekeza chifukwa choti ndi former president, koma personally ndimadziwa personally. Ndiye ndikaona kuti wina wayankhula koma zikuoneka ngati kuti zolakwikako pang'ono, I'm not a spokesperson wa a Dr. Bakili Muluzi, ayi, koma amene ayankhulawo ndi anthu amene inenso ndimalemekeza, koma iwo mwina sadziwa. Poyamba ndifuna ndiyankhule kuti kayankhulidwe kathu tikamapanga za kampeni tiyambisa mavuto, mwina tikonza dziko lathu, chifukwa anthu awa ayankhula kuyambira anamalomba kuti ndi afufuze bwinobwino, sanalimo nthawi imene anthu ankapanga kuti akauza Bakili Muluzi kuti ajoinane ndi a Mutharika amene anatisiya, mzimu wawo ukhale mumtendere. Anthu awa achina Sames sanalipo, ndipo mwina anali asanayambenso ndi politics yomwe. Ngati ndikulakwa, mundikhululukire. Chimene ndikudziwa ine kwa anthu awa nkonena kuti Samezi akafuna kuti afuna kukacheza kwa Dr. Bakili Muluzi, panalibepo zoti afunsa kuti ndibwere kapena ndisabwere. Angotenga mwina ana awo ang'ono ndithu kupita straight kukacheza ndi Dr. Bakili Muluzi. Ndipo Bakili Muluzi nthawi zina akatopa amakonza kuyendesa galimoto kufika kuzapeza kuzafika pa workshop ya Asames amene pali pafupi. Ndiye ndiyambire ndi anamalomba. Ndimapempha anamalomba kuti munthu amene akuyankhula zinthu zoti mukuganiza kuti walakwisa poyankhula mawu onena kuti ine a Peter Mutharika ndimakonda koma akapume akula, sindikuonapo chilichonse cholakwika. Nde ndiyambe ndi ine ndemwe personally. Ineyo anthu amene amandidziwa, ndinali munthu uja woti ndikati ndivine, anthu nkumadziwa kuti munthu akuvina uyu. Koma lero ndimafika nthawi zina kuyendesa galimoto kuchokera kuThyolo mpaka kuLichenza, anthu amandidziwa pa zinthu zimene ndimapanga. Koma lero ngati wina andiuza kuti a John Dzuwa mwakulatu, I think it's a blessing, chifukwa choti ndiyenera ndisakane, ndivomereze. Nkhani ili pano, a Peter Mutharika akufuna kutenga mpando waukulu kwambiri mdziko lonse la Malawi. Chikondi chimene ali nacho Atupele Muluzi ndichonena kuti madala, mukukumbukira ndinali ndi inu last time munanditenga as running mate, koma inu munalephera kuyenda ndi ine. Ndiye angatiuze zoona ndi ndani? Ndikuganiza kuti Ndi president wa United Democratic Front amene angatiuze kuti ngati a Peter Mutharika akula kapena ayi. Ndipo nkhani yoti a Peter Mutharika akula ni nkhani yoti a Peter Mutharika sangayikane chifukwa zaka zawo ndithu ndi zambiri. Tsono tikambe pa nthawi ya ulemu, Dr Bakili Muluzi adawononga ndalama zace kupanga inuyo a DPP kufika pamene muli inu. Ngati ndikulakwa, mundikhululukire in advance. Panalibepo zina, sankaziwika zina a Mutharika, ndipo sankaziwika zina a Peter Mutharika. Iwawo ndi mawu a straight, palibe zamwano. Adabwera kuno chifukwa cha akulu awo, and akulu awo anayamba ndale m'Malawi muno chifukwa cha Dr Bakili Muluzi yemweyo oyikidwa zisuloyo. Ndezi ndikuziwa kuti ngati madokotala angamuyike munthu zisulo, ikhale chinthu choti kumalawi konseko muzintoza munthu, that's being very stupid. Ndikupempha kuti nkhani ngati iyi tiye tiyisiye, chifukwa anthu amene amamva amene tikuwauzawa ndi anthu amene amakonda anthuwa. Anthu asamafike nthawi yoti akwiya nkumamba kupanga mapokoso chifukwa cha kuyankhula kwa anthu. Chifukwa inu asamezi, inu mmandiziwa personally, ndipo ine ndimakulemekezani kwambiri. Ani ngati pali munthu amene ndimamulemekeza kwa makaladi amene ndikuwadziwa ine, chifukwa ine asamezi akudziwa kuti kumakaladi kusi kuti ndi makaladi chabe, koma ndinakwatira konko, ndabereka ana anga makaladi, nde I know maganizo a anthu makaladi. Koma ukaladi wa Samezi ndimaganizira, ndipo ndikuganizira kuti ndi wanzeru, ndi nyamata amene amapanga bizinesi yace nkumaoneka zimene wapanga. Koma kunyoza Bakili Muluzi nkumayankhula kuti ali ndi zisulo, I don't think asamezi atolapo chilichonse. Yes, ngati a Dr Bakili Muluzi ali ndi zisulo, there is no way tingazichosepo. And after all, a Dr Bakili Muluzi si presidential candidate wa UDF. Amene akuyankhula zimenezo ndi presidential candidate amene anachita kale ma testing kwa chipani chanucho, anayenda yekha the whole entire Malawi kukupangirani kampeni imene inu kumapeto kwake munawina, ngati munawina. Koma lero chipongwe mukufuna mumpange presidential candidate wathu chipongwe through nkhani ya chibwana ngati iyi. Bwanji tidzapeza mtima kuti njira munganapanga inu, maganizo anga inali yoti dziko la Malawi lino anthu akufuna tikhale pansi, akuti tigwese chipani cha Malawi Congress Party. Ndiye ngati Atupele Muluzi akuoneka ngati akukukanirani, pasapezeke mwayi onyoza former president wa dziko lino. That's being stupid. Ndikubwerezanso, that's kumwe kwathu kucholo timati ulukhu. Nde ulukhu umene usiyike kuti mtendere umene ali nawo Bakili Muluzi upitilire. Inu lero mukuona kuti dziko lalikulu kuposa Malawi latonthozedwa bwinobwino through Dr Bakili Muluzi. President wa dziko lino wadziwa kuti apa pagona munthu, akayankhula anthu amamva. That is Dr Bakili Muluzi. Inu asamezi, inu anamalomba, tiye tipange zimene timapanga zija zoti tiziyimbiranani, tizicheza nkukambirana nkhani. Ngati talepherana kuyenda limodzi, palibe chifukwa olo titakhala kuti tikupita ku Malawi Congress Party, there is nobody can stop us. Zitatheka kuti tapita ku Malawi Congress Party, palibe aliyense amene angakambe nkhani iliyonse, because aliyense amapanga zimene akufuna pa nthawi yake. Moti ndiononge mawu anga nkuyamba kutukwana my best friends ngati Namalomba ndi Samezi will be the stupidity yanga. Koma ndifuna ndipemphe kuti tiyeni tisiye kupanga kampeni yachibwana. Ndifuna ndikuwuzeni ichi, a DPP simuli pa mpando tu, ayi ayi. Zimene a DPP mumapanga, muziwe kuti apolisi akungokusiyani dala chifukwa choti sakufuna apolisi sakufuna chitaganya m'Malawi muno chibwereso. Cha zonse mukupanga inu a DPP, mumapanga zinthu ngati malamulo simukuwadziwa. Akakumangani mayankhula zinthu zachibwana, pamene mwayiwala kuti mukamayamba zinthu zanu apolisi kulibeko. Ndiye mwa Mulungu wanga amene ndimapepesa ndikuti alowe mwa inu, mudziwe kuti Dr. Bakili Muluzi si saizi ya inu, ndipo simuzakhala saizi ya Dr. Bakili Muluzi. I rest my case.